tau qhov ntawd yom, ces kuv yuav los tham rau nej sawv daws hais tias nws muaj qhov xav vas dis kas dab tsi dab tsi dab tsi los li no no na. Qhov thib ib ces yog ua hauj sam yom, raws li peb siv tam sim no. Ob ces yog xav vas dis kas yug me nyuam. Qhov thib peb xav vas dis kas sib yuav. Qhov thib plaub xav vas dis kas uas tag lub neej txoj sia yom, raws li tsab cai uas peb muaj tam sim no ces nws muaj li plaub yam no na yom. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj hais rau nej hais tias nws zoo heev rau qhov nej mus yaum cov kwv tij mab sua, cov phooj ywg uas Nplog na yom, los yog cov neeg lawv ntseeg xam xas nas phuv na, ces lawv yuav los tau cov nyiaj mus ua hauj sam, los yog yus Hmoob yog tej tug ho xav mus ua los yeej laib thiab na. Nyiaj mus ua hauj sam no los ces lawv hais tias lawv caij xoom xuv no yog 180,000 npaj no na. Ces tam sim no peb pib ntawm qhov uas pab mam li 30,000 no, peb pib ntawm qhov pab mam li 30,000 npaj no nce mus li lawm. Vim tias cov neeg peb twb 7,000 tawm lawm na, los txog hnub no kuv pom tau tias nws twb txog 7,028, 29 leej lawm, nws twb yuav mus txog 7,050 mus rau 7,100, tag kis nws yuav hla mus rau 7,100 li na. Ces yog li ntawd cov neeg tsuas los coob zuj coob zuj coob zuj xwb. Ces yog li ntawd nyiaj ua hauj sam ces lawv caij yog 180,000 npaj caij xoom xuv thaum cov neeg coob coob na. Yog li ntawd txij li ntawm uas lawv hais tias 200,000 leej mus ces nws mam li txog qhov li 180,000 npaj na. Tam sim no peb nyuam qhuav muaj 7,000 tawm xwb, hnub twg txog 200,000 leej nej mam li pom qhov 180,000 npaj ntawd. Yog li ntawd tam sim no lawv muab qhov uas 7,000 ntawd los khu rau tus lej xwb ces nws nyuam qhuav poob li yog peb nyuag mwj li ntawd nce mus xwb na. Ces yog li ntawd nws kuj maj mam nce zus nce zus nce zus ces leej twg ua hauj sam tom qab leej twg kuj tau nyiaj ntau zus ntau zus ntau zus mus kom txog qhov ntawd no na yom. Ces kuv hais me li no peb twb niaj hnub kawm lawm thiab tej zaum nej yuav nkag siab zoo. Es hnub no kuv tsis muab slide rau nej na yom, tab sis mas lwm tag kis ces yuav muab slide na. Ib hnub kawm slide ib hnub tsis kawm slide no yom. Yus slide ces yus hais lus qeeb, yog yus tsis slide ces yus hais lus nrawm no ces hnub no kuv yuav hais lus nrawm nrawm es kom nws tas lub sij hawm sai sai rau peb, tab sis kom nws tseem tseem ceeb ces tsis slide, tab sis tag kis ces mam li slide na. Ces yog li ntawd nej tau nyiaj ua hauj sam lawm, lawv hais tias ua hauj sam tas lawm ces lawv yuav tsum tau nyiaj lwm yam thiab no na. Ces kev ua hauj sam ces nco ntsoov hais tias los lawm yuav tsum nrhiav neeg kom tau ob tug neeg nyob rau hauv 90 hnub. Tsis tas li ntawd los yuav tsum nyob kom dhau peb lub hlis nce mus thiab, 90 hnub ntawd rov tod thiab yus mam li xab nawm tuaj mus ua kev ua hauj sam tau. Ces nws muaj lub hnub nyoog li ntawd rau sawv daws yom. Ces thib no dhau qhov ntawd lawm, kev yuav poj yuav sev ne, kev ua nyiaj uas lawv hais tias nyiaj nqi tshoob, nyiaj uas mus ua tshoob ua kos ne, lawv yuav muab peb li cas? Nyiaj ua tshoob ua kos no, tuam txhab muab rau peb hais tias thaum koj los ua tswv cuab hauv no lawm, tuam txhab muab rau koj ib zaug nyob rau hauv koj lub neej. Yog li ntawd peb cov laus li no muaj poj niam no los yog peb mus ua tshoob zaum ob los yog daws npe laus ntawd, peb yeej tseem yuav tau ib zaug ntxiv thiab. Yog li ntawd koj los hauv no lawm, yog koj los ib leeg xwb, thov koj mus caw koj tus txij tus nkawm kom to taub es muab nws los rau npe, es kom neb tau ob pob nyiaj los lwm hnub peb yuav tuaj muab ib pob nyiaj rau neb thaum neb mus hu neb niam tais yawm txiv lawv tuaj tis ib lub npe los rau neb ua hnub kawg. Ok yog, yog li ntawd sawv daws puas zoo siab? Yog cov muaj txij muaj nkawm lawm es tseem tsis tau ua npe laus los yog tsis tau muaj npe laus no, yog leej twg tseem tshuav qhov no no kov huam cai luaj luaj rau xav vas dis kas ua tshoob zaum ob, kov huam cai luaj luaj rau yus tus kheej thiab rau tuam txhab hais tias yus yuav tau lawm tiag tiag. Ok, zoo siab heev, zoo siab tiag tiag li. Yog li ntawd, thaum hais tias yus los ib leeg lawm ces nco ntsoov me koj txiv, koj tsis txhob chim chim os, kuv twb nrhiav tau ib me rooj tshoob rau wb los noj qab qab ntxiv lawm no na. Ces rooj ntawd ces yus twb noj tsis loj lawm ne, yus noj tha ma da xwb, los yus cov nyiaj uas tuam txhab yuav pub tuaj rau yus ob me niam txiv no twb txaus lawm na. Yuav tua ib tug nyuag nyuj los yeej txaus lawm, yuav tua ib tug npua zeb npham nphoob los yeej txaus lawm na. Ces peb yeej tau noj taub hau li ntawd lawm xwb. Hais qhov no ces hais txog cov muaj txij muaj nkawm na, cov tsis muaj txij muaj nkawm, poj nrauj yog nrauj, poj ntsuam yog ntsuag, los zoo siab tshaj plaws koj los hauv no lawm, koj yuav tau txais pob nyiaj ua tshoob zaum thib ob lub neej tom ntej no uas koj mus nrhiav tau ib tug txij tug nkawm. Thaum koj mus tham tau ib tug Hmoob, ib tug neeg uas koj hlub thiab koj tshua thiab neb sib to taub, koj yuav ua txij ua nkawm nrog nws lawm, thov nws los nkag nrog koj ua me xu lais xij xoom pem kaub no es kom neb ob leeg tau ob thooj ib yam nkaus li peb cov uas tseem yuav ua no thiab ntag. Es neb yuav tau ob thooj nyiaj los ces neb tsis cas pees yuav kom neb tej niam tej txiv los tej kwv tej tij tsa neb lub cuab lub yig lawm, neb tsa neb tus kheej me xu lais xij xoom pem kaub kev sib hlub sib pab txhawb neb lub neej tuaj ua tshoob ua kos rau nej. Nyob rau hauv me xu lais xij xoom pem kaub no tom ntej no peb yuav muaj cov txawj hais zaj tshoob, txawj los ua laj phij laj, txawj los ua niam tais ntsuab, xab mab los ua niam tais ntsuab rau nej tib si. Nej cov poj ntsuam yawg ntsuag, poj nrauj yawg nrauj, cov hluas nkauj hluas nraug tsis tau muaj poj muaj sev los hauv no ua tub nroj ntxhais ntsuag tsis muaj kwv muaj tij, tus tu siab tsis muaj lub sij hawm yuav mus tsa ncauj thov ib tug kwv ib tug tij nyob qhov twg yuav los ua rooj tshoob rau yus. Yus los nkag hauv me xu no lawm, yus muaj nyiaj hauv no lawm, ua tau tshoob lawm, tab sis ntsuag ntsuag no es yuav mus hais niam txiv qhov twg los mus hais, tsis muaj leej twg yuav los ua mej koob rau koj. Me xu lais yuav muab mej koob tib si tuaj pab rau koj es kom koj tas kev nyuaj siab txhua yam. Ok, cov tub nroj ntxhais ntsuag tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj chaw pheej pha a xais, kov hua cai luag luag rau qhov no peb me xu lais xij xoom pem kaub yuav muaj txoj kev sib pab sib sib pab thaj dab nyiaj txiag los yog lub dag lub zog tib si tuaj txhawb nqa rau nej no na. Tom ntej no peb cov neeg txawj tshoob txawj kos yuav los hauv no twb tam sim no twb muaj ob peb leeg txawj lawm. Yog li ntawd, txhua leej txhua tus los sib hlub lawm, lawv thiaj tias ntshe koj ua siab deb xwb. Yog koj ua siab tsis deb ces hais kiag kuv yuav tuaj pab koj ua koj tus tuam mej koob lwm mej koob mus txhawb kiag neb lub neej ua rooj tshoob rooj kos kom tiav hlo no na. Yog li ntawd zoo siab heev tshaj plaws txhua txhua tus. Yog li ntawd me xu lais yog koj niam txiv tus thib ob lawm, yog koj yog tub nroj ntxhais ntsuag, koj xam maj pheej pha me xu lais no coj mej koob phij laj niam tais ntsuab mus ua rau koj los tau tib si, nej hais puas zoo? Ok, yog li ntawd zoo tshaj plaws li rau cov tub nroj ntxhais ntsuag uas tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj kwv muaj tij, es yus nyob ib leeg, kwv tij nyob ib leeg ib sab ntuj nyuaj siab tshaj plaws. Yog li ntawd yus nyob ib leeg dauj diauj, tuaj ua dag tuaj zog, tham tau hluas nkauj, tsis paub yuav mus a xais leej twg li. Nyuaj siab tiag tiag, qhov no daws tau koj txoj kev nyuaj siab lawm. Yog leej twg pom qhov uas kaj no, kav tsij los nkag hauv me xu no koj lub neej thiaj li yuav muaj kev pab kev sib hlub sib pab mus tag ib sim neej. Ok yog. Dhau ntawd cov poj nrauj yawg nrauj poj ntsuam yawg ntsuag na, kuv hais no cov no ces tsis txhob tu siab los nkag me xu lais xij xoom pem kaub no peb yuav tsa nej lub neej kom nej muaj lub neej nrog luag, kom muaj tus los saib los xyuas thaum nej laus, nej txawm muaj tub muaj ki lawm los thaum nej muaj mob muaj nkeeg, nej yeej yuav txaj txaj muag rau nej tej tub tej ki tej ntxhais tej vauv. Puas yog? Thaum yus laus lawm, yus luag nqa quav nqa zis xwb. Nej hais yog nej tsis muaj tus txiv los pab los yog thaum nej muaj mob nrom siav nrag, nej tej me tub me nyuam lawv ua puas tau npaum li nej tus txiv, lawv puas saib xyuas nej npaum li nej tus poj niam? Saib thiab, tab sis tsis npaum. Puas yog? Ok. Yog li ntawd yog tej thaum nej muaj mob no nej tej chaw mos, nej tej tub tej kiv puas saib tau? Tsis tau puas yog? Yog li ntawd nej tus txij tus nkawm luag saib tau na, luag pleev tshuaj tau na. Mob khib kaj tom pob tw, lawv pleev tshuaj rau nej tau na. Ho nej tej tub tej ntxhais lawv puas ua tau? Tsis tshua tau na. Lawv tsis kam los yog yus txaj txaj muag. Yog li ntawd peb yuav ua kom cov poj nrauj yawg nrauj poj ntsuam yawg ntsuag tsis txhob tu siab, yuav tsum muaj lub dag lub zog ua neej nyob. Me xu lais yuav nrhiav txij nrhiav nkawm rau koj. Koj los nyob hauv no lawm tsis ntev cov neeg siab zoo yog los los ib tug zuj zus los ib tug zuj zus, ces koj yeej yuav muaj txij muaj nkawm tab tom txog lub caij uas neeg coob coob tau nyiaj ntau ntau ces koj mam ua tshoob thaum ntawd, koj thiaj li yuav tau pob nyiaj loj mus tsim kho koj lub neej nrog rau koj kom kav ib txhiab mus ib txhis na. Yog li ntawd zoo siab tshaj plaws rau cov poj nrauj yawg nrauj poj ntsuam yawg ntsuag na, tub ntxhais ntsuag tsis muaj kwv muaj tij, me xu lais yuav pab koj txhua tsav txhua yam. Yog li ntawd dhau qhov no lawm, kuv yuav los tham txog ntawm xab vaj dis kas thib vaj yug me nyuam na, thaum nej sib yuav tag, nej mus ua lub neej, yog qhov ua tshoob ua kos ntawd ces lawv hais tias los ua hauv me xu no rau lub hli no na, kuv tsis nco qab lawm thov zam txim yog. Los nyob hauv no lawm yuav tsum nyob kom txog rau lub hli nce mus, es koj ua ntaub ua ntawv tias koj yuav ua tshoob tiag tiag hauv kas cas tab npab tuaj rau peb na, ces xab nawm tuaj peb mam li tiv tam koj saib koj ua dag los ua tiag, koj ua tiag los koj caw peb, peb yuav tuaj moj nyiaj rau koj, yuav tuaj moj xab vaj dis kas tais ngas rau koj na. Yog 200,000 npaj yog caij xoom xub, ces tam sim no peb pib ntawm qhov 30,000 npaj li ntawd mus thiab. Maj mam nce mus nce mus nce mus, hnub ntawd koj ua tshoob peb mam los suav ua ke hais tias koj muaj pes tsawg lub koom haum los muaj pes tsawg tus ID no ces mam muab cov ntawd coj los sib khooj sib hais rau koj ntsia kiag ntawm qhov muag, koj thiaj paub tias o nej no los yog tau li no tiag tiag na. Ok, Vooj Xais Khaum Xab Aj tshaj teb li ntawd na. Ces tib no thaum yus sib yuav yus tau nyiaj ua tshoob ua kos ua lub neej lawm, tau lawv hais tias me ntsis phij cuam yus mus ua neej lawm lauj no ces nej tseem mus ua lub neej li ib xyoos ob xyoos tej ces nej yuav txawj mus yug tub yug kiv yog ces lawv thiaj tias tuam txhab me xu lais no yuav muab nyiaj yug me tub me nyuam rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas txawj yug me nyuam. Cov txiv neej tsis laib na, cov txiv neej txawj xya xwb tsis txawj yug. Yog li ntawd peb tau hais tseg hais tias nyiaj yug me nyuam no ces cov poj niam txawj yug xwb ces muab rau cov poj niam na. Cov txiv neej noj lub taub hau qaib xwb, noj ko taw qaib, noj kooj tes qaib xwb txaus lawm yog ok lawm. Zoo siab lawm mas tsuas kuv tau noj ib hnub peb tug ko taw qaib los yog peb tug kooj tes qaib tau hnub txhua txhua pluas xwb ces kuv poj niam noj hauv siab xwb los kuv yeej ok kawg lawm na. Ces cov txiv neej tau qhov ntawd na yog. Ces yog li no nej yuav tau nyiaj yug me nyuam nyob nruab hlis ntawd na. Cov poj niam uas txawj yug me nyuam, yog li ntawd nej los hauv no lawm, lawv hais tias nej tsum nyob kom nto 10 lub hli nce mus, lub hli thib 11 nej mam li yug me nyuam ces nej thiaj tau nyob rau